It's me, Mister Kiphire Vlogger. Aji bi ekta khata vlog ani bole ase moi. Etu tu ki ase koile, aji tu hoile Mister Tsumong, etu tu hoile tai tu hoile mukbanger ase. Moikhan Kiphire te tai bi ekta mukbang kuri thake. To ami tai logote olop khata para moi video bana bole ase. Morom para kiman jun para ami ke support kuri thake, moi la subscriber khan, apni khan bishi bhal manu ase. Etu Mister Tsumong logot bi etu apni khan support kuribi de koina moi etu request kuri ase. Ami la subscriber khan 9000 ase, etu moi ke sorom nakhilai kena morom para tai ke etu jai kena motob dibi. Tu tai laga video saise koile apni khan bishi interest hobo de. Khuri pathor ta khai. Tu enia hoise koile apni tai kinia khai etu sob jani jabo. Etu karne etu tai ke support kuribi koine moi la viewers khan logo etu request kuri ase. Tu tai logo te moi jun olop interview lobo. Tu ami koa nishina, ami etu Tsumong Vlog koa tu tai ase. Please morom para visit kuri thakibi. Tu ami apni ke hudi bole mon thakia tu hoile, apni la YouTube khuli kene kiman deri hoise aro apni la subscriber kinya jai ase, etu bi ami la viewers khan lo koi dibole mon ase. Acha, moi tu Tsakyu Tsumong Vlog ase. Hoile bi moi la real name tu hoile Tsumong Thongs 09 ZK ase. To ami la description etu di kena thakibo. To tate ene tapaise koile to ene moi la Tsakyu Tsumong Vlog tu ulai jabo. Bishi bhag para moi la channel tu ulabole napare. To moi la YouTube channel tu ena start kurise ki, ami la channel tu hoile etia 2 sal, 3 sal tu hoi ase, 3 sal ena running hoi ase. Hoile bi koa nishina, manu nishina time to time upload kuribo napare. Hoile bi moi joa sal para tu loi kene etu Sister Api Vlog aro etu Sister Asu Vlog aro etu Mister Kiphire Vlog khan logote etu time to time moi khan log kura baji kuri kene moi khan, moi laga YouTube ke bi bishi helpful paise. Apni khan sob ke bishi thank you. Aro ami la YouTube journey tu hoile ekdam bhal pai jai ase aji tak tu. Apni khan la support morom para. Bishi khushi paise. To khali tai bhat kha ekla nohoi, pani bi di ase. Apni tai para, tai la subscriber hole alag para pani dibo. Etu karne subscribe kuri rakhibi aro tai la contact bi pabo. Etu pichete apni khan pani bi lobo pare. Hoi, hoi. Aro kiman jun ami la subscriber khan para pani loi ase koile, judi ami ke sorom na kuri kena koi dibi, apni khan ami la subscriber ase koina na. Yes. To ena hoise koile tu ami aro apni majo te ekdam bhal decision ahi jabo koina etu bi koi di ase. Manu ekta balting pa time te tai khan duita balting tu pabo. Hoi to, hoi to, hoi to, hoi to. Hoi to. Thik ase, aji tu iman tai kuribo. Thik ase. Tai ke narokhi kene motob dibi de koine moi jun laga vlog tu yate para khatam hobo. To kiman jun para saise, sob manu ke bye bye.